perlu dipaham. Nah, ilalan tasik siulangi engka tu biasa buat puasa 10 telu, 10 apa, 10 lima. Umpuk na ulangi, matandre ni ulangi. Kero sunnah Nabi Muhammad SAW. Ni gini mau puasa telu ngeso, ilalan na bulan Qamariah 13, 14, 15, maka dia itu seperti berpuasa sepanjang masa. Nah, sama puasa misalnya Muharram, okos 10 telu, 10 apa, 10 lima, dihitu siulama puasa. Makotoro matu ko raja saparnya, kenapa Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumal Awal, Jumal Akhir. Agapi Rajab napa, Sya'ban napa, Ramadan napa, Syawal, Rabiul Zulkaidah, Zulhijjah. Nah, jadi ya kok engkau cuma puasa telungas sepuro, berarti dia berpuasa sepanjang masa, sepanjang tahun dia berpuasa telungas sumi 13, 14, 15, tapi bulan Qamariah bulan selang dipakai. Ya perhitungan lah. Nah,